Мадзал бацӕттӕ кодта штаб «Волонтеры Победы». Уый гом ӕрцыд ӕрӕджы ӕмӕ ныридӕгӕн йе сконды ис 100 ӕрыгон адӕймаджы. Организатортӕ скъоладзаутӕн ӕрдзырдтой йӕ сӕйраг куысты фӕдыл ӕмӕ сын бамбарын кодтой, волонтерты скондмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон алыхуызон цымыдисон мадзӕлтты кӕй исдзысты хайад ӕмӕ сӕ цы хъӕуы саразын, уый фӕдыл. В преддверии этого праздника я вас всех хочу поздравить с наступающим праздником, пожелать вам мира, добра, счастья, много любви. И чтобы вы никогда не забывали наших предков, наших героев, которые пали ради того, чтобы мы жили в мире, в счастье и в согласии. Ребята, наше движение ждет всех. Вот ваш возраст для нас вот прям самый хороший возраст. Мы хотим, чтобы вы все были в нашем движении, помогали нам проводить вот эти мероприятия. И хочу вам сказать, что у вот Всероссийского движения «Волонтеры Победы» есть свой сайт. Если вы через интернет зайдете на этот сайт, каждый из вас может зарегистрироваться. Республикӕйы скъолаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн «Волонтеры Победы»-йы штабы уӕнгтӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Георгиевская лентӕйы историйы нысаниуӕг ӕмӕ йӕ хуызты тыххӕй. Захватчиками. Первое время Георгиевский крест, в отличие от ордена, не имел знаков отличия. Они появились лишь в 1856 году в Петербурге. Император Александр I вручил Серебряный крест Александру Андреевичу Александрову за спасение раненого офицера в бою. Наталья Жуйкова ма банысан кодта, ахӕм уроктӕ уагъд кӕй цӕуы Уӕрӕсейы алы регионты дӕр. Уый ма мадзалы уазджытӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ сын сӕ мадзӕлтты активон хайад куы исой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрмӕст лӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма сын сӕ активондзинады тыххӕй радих кӕндзысты сӕрмагонд баллтӕ дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынвӕнд куы скӕной, уӕд сын уыдон дӕр нымад ӕрцӕудзысты. Отаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.